Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni wa tes ai tan tetian kong tui pa kitab Ahsanul Bidayah fi Usulir Riwayah. Japa ke link kong lan post jam ga pi lam Zoom nam kenai nan ñu pi gai, bo lan hot che gai ñu cheng o, bo lan phao create link phao. Phao che nga link phao, bo chap phao post ya ketua to ti dalam Facebook to lan tan Facebook lam CRC. Ya lam mi wa tes ai tem tian temau lam Zoom nan, temau lam link phao, kong lan phao post lam kenai nan, nya ho go Zoom, nya ho go Zoom chao to ngo nan nan. Lan post jam ga pi nya ho benen o, japa temau benen nya ho temau mai menai o. Tan temau lam link phao nan ban nya temau mai menai, insyaallah. Ya nan ten ten kong temau ti dalam Zoom, temau lam link phao nau, tan to lam Zoom ni, yo, ten Sharif, pia to menai Sharif. Waalaikumsalam. En Sharif tho ni mat boh kitab men, bia boh kitab. Okey, alhamdulillah. Asal lan phao ke, che link ni phao che phao na, bo ten ten kong ta telau tang tang mui ba klak o thao. Ai, ya nan na. Ten ten lai kong kan temau lam Zoom nam kenai na, temau lam link phao, kong lam phao post nam kenai na, ten temau lam Zoom na, insyaallah nya boh kitab, tan to lam Facebook nya boh kitab o. Tetapi ya la ten ten ho kitab i nam kenai, te i tui kitab na ka ho, insyaallah. Inan masa te tekei ho sachi tua, ho ta 25 minit men, insyaallah, te kan hi tai nau. Tan ten ten kong mai tai nan tui tai nau. Tan lam tin ni, insyaallah, te temau mong 7:15 to ti plai ko plai yuan nam kenai tan tang mong 9:15, insyaallah. Kun ni nan ya mong 7:24 lan sui sat ki yo mai mong to nga link ke Zoom nam kenai ki yo Zoom nyo expire pi gai no thao o pa pa nam kenai ko nyo bo. Okey, gai ni nan ya te pai na tal soal 49. Soal 49, ma huwa al-mursal al-jali? Al-mursal al-jali. Ma hake huwa ñu nan al-mursal al-jali. Nan ko mursal jali nan manake. Mursal nam kenai lan ho ga ti kela nan, lek 10 nan, angka yang ka 10 nan, pasa cham le mursal kong jau gang piyoa. Tepia mong poh penui arsala yursilu irsalan, fahuwa mursilun wa dzalika mursalun. Mursal lan menat nga piyoa. Piyoa ke asa, jun ke asa, te piyoa ke na hai, badan ilm na kong jau gang piyoa mursal. Tan khafi, khafi mena ñu kong tedau. Na, khafi, kam au bani nan, jali men kan khafi o, jali. Ten ten na kong ho kitab nan lap japa khafi kla ga che jali wa. Jali, jali na mena tedang. Jaliyun, jaliyun. Lam kitab ni lan ga che le khafiyun, na. Badan che jaliyun wa, di che le khafiyun jui. Lop che khafiyun nan kla, ga jaliyun che pum ngo nan ho jaliyun. Ya nan ko hadis mursal jali nan yau peng. Jawab huwa, Ñu anăn ma hakiki kông rawahu, hâo riwayat ñu at-tabi'iyu, hơgang tabi'i, an mơ̆ng an-Nabi, Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa lam, tan ti mta ôh, yadhkur, ñu sebut, atâo ñu pơhơtao, atâo ñu pao ngăn nă. Man, gang kông fauqahu, mơngŏ ñu. Lŏn lang mơ̆ng kai, lŏn lang ti English mnơ̆ng hai, wơ̆t tian tian mnơ̆ng, kơ thâo păng čăm pi nă ôh. Huwa, it is, ñu anăn, ma hakiki kông, atâo hơdih kông, what rawahu, narrated, at-tabi'i, hơgang tabi'i, one tabi'i. Tabi'i ti thâo yơh lĕ gang hlei yơh kông ƀôh Nabi, ƀôh sahbat Nabi sallallahu alaihi wasallam tăn iman jia, nă pă sahbat, iman jia, Islam, tăn tai tŏ tlam Islam, ñu iâu lĕ tabi'i. Yua anăn hơgang tabi'i hâo riwayat, one tabi'i narrated, an mơ̆ng, from, an-Nabi, Nabi sallallahu alaihi wasallam, our Prophet sallallahu alaihi wasallam. Wa lam, and not, tan ti mta ôh, yadhkur, yadhkur anăn ñu sebut. English lĕ mention, mention nă M-E-N-T-I-O-N, mention. Mơnă ñu lĕ hâo sebut ôh, ñu hâo pao ôh. Man, u gang kông, hu, fauqahu, fauqa nă mơngŏ, hu nă ñu, mơngŏ ñu. Fauqa above, hu him, above him. Makna ñu lĕ ñu riwayat hadis, plŏh ñu hâo pao gang kông mơngŏ ñu ôh. Misal ñu lĕ, tơgai riwayat kitab Sahih Muslim atâo Sahih Bukhari. Yua gai ni lŏn hŭp pai, hŏng tuôn, yua blan, ta mơ̆ng blan ơ mai. Ta mơ̆ng blan ơ atâo lăm blan ơ mai. Lăm blan ơ mai kitab Sahih Muslim. Plŏh tơpai mơ̆ sanad hăng kơ tơmat gai ni, gai ni mơ̆ng 11 nă hŏ tơmat Sahih Muslim hŏng tuôn, sih kông kăt riwayat nơm. Tui anăn, hơpin lai tơ riwayat kitab, tơ khan gang kông mơngŏ tơgai nă tuôn tơgai ngăn kê, tuôn tơgai nă ngăn kê, tuôn kăt nă ngăn kê, tuôn kăt nă ngăn kê. Nă. Tetapi tabi'i, hơpin lai hơgang tabi'i kăt riwayat hadis. Tetapi kăt hŭp pao ngăn gang kông mơngŏ kăt ôh, mơnă pao ngăn sahbat ôh, atâo pao ngăn tabi'i mơngŏ kăt năng ôh. Ti tâo anăn hadis năng iâu lĕ mursal jali. Mursal jali. Păng hôi nă, insya Allah. When you have one tabi'i narrate the hadith, and he did not mention one rawi and or one narrator above him, like sahabi or like another tabi'i that, you know, older than him. And he did not mention that sahabi, the companion, or the another tabi'i, that time the hadith called al-mursal al-jali. Hơpin lai yơh pô ñu riwayat, pô ñu hŭp pao, tabi'i riwayat hadis pô hŭp pao gang kông mơngŏ kăt năng ôh, ti tâo anăn hadis anăn ngă iâu ñu lĕ mursal jali. Mursal jali. Harap lĕ păng hôi insya Allah, lŏn pai ti čăm. Iâu hadis mursal jali ñu anăn hadis kông tabi'i, tabi'i hâo riwayat ñu mơ̆ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, mơnă riwayat mơ̆ng Nabi ƀơ̆ng yơh. Hâo ka khan lĕ năng kơ kăt pai hadis ni ƀơ̆ng hai hâo khan ôh, kơ riwayat mơ̆ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, tan ñu ti hâo sebut u gang kông mơngŏ ñu ôh. Mơnă ñu khan ôh lĕ năng kơ hadis ni ñu mơ̆ mơ̆ng hai mai. Tapi ñu khan lĕ Nabi sallallahu alaihi wasallam lai. Yua anăn hơpin lai tabi'i kăt lai lĕ Nabi sallallahu alaihi wasallam lai, misalnya tơ nă tơ pai ong Sa'id bin Musayyib kăt hơgang tabi'i, kăt hŭ đel tơm hŏng Nabi, đel ƀôh Nabi ôh. Plŏh kăt lai Nabi sallallahu alaihi wasallam hŭ bersabda lai. Ti tâo anăn hadis kông ong Sa'id bin Musayyib atâo Sa'id bin Musayyab, Ti tŭ kông kăn lai lĕ Nabi sallallahu alaihi wasallam lai. Hadis nŭ ngă iâu lĕ hadis mursal jali. Hadis mursal jali. Haram lĕ păng hô insya Allah. Ti nao ka yơh lĕ păng hô insya Allah akhir lăn pah wêsu sĭt insya Allah. Soal 50. Ti pai nao tal 50, tŏ lăm hla 26. Tian tian kông phao phao tơmơ wơ̆t thâo lĕ hla tŏ mlai ôh, hla 26. Soal 50. Ma huwa al-mursal al-khafi? Ma huwa al-mursal al-khafi? Mknei mursal jali, tan ti tŭ ni năn yơh mursal khafi. Iâu Zubaidah, Zoom năn mknei tơmơ hơbăng kai nă, tơmơ tŏ lăm link kông lăn phao, pơyua ñu hô tŏ link, link ñu klao nă, link klao nă ñu expire. Ñu pih gai, yua năn tơmơ hô čơng ôh, yua năn čơng gai ni lăn kŏ tê sĭt kơ yua tŏ ngă link phao. Yua năn tơmơ lăm Zoom kông lăn phao post năn năn, nă lăm page tăp lăn, atau lăm page CRC năn năn, pô lăn post hơtai năn năn, ñu hô link phao, kông lăn phao post hơtai năn, čă pă mngŏ pih năn. Tĕč pơnăn mơ̆n ñu tơmơ mơ̆ yơh insya Allah. Tơ pơnăn ñu tơmơ mơ̆ yơh insya Allah. Yua lĕ ñu dŏ passcode, passcode lăn copy čĕ hăng kâo tơng pih năn yơh, nă iĕ pơnăn insya Allah ñu tơmơ mơ̆. Ok. Yua lĕ tian tian kông tŏ lăm Zoom nai, wơ̆t thâo kưn ƀiă Zubaidah tŏng copy link, paste pĕ kăt hai, mă kuih kăt nă tua ƀôh ôh, năn pi lai copy paste nă kăt ƀôh yơh, pi lai kăt ƀôh nă, kăt snăng hĭ tơmơ insya Allah. Ok. Ok, nao kai. Ma huwa al-mursal al-khafi? Ma huwa mursal al-khafi? Ŭn pŭn lô tian Sharif hô post lăm link nă insya Allah. Năn kơ hadis mursal khafi nă yua pơ wơ̆t năn, nai tê pai mursal jali blơh yơh. Makna kơ khafi, khafi nai hô lĕ kơ 11 kơ kla nai, khafi bahasa Čăm tơgai lai, kông djŏ gang, mă pơyua kông tơđao. Makna pơyua kông tơđao. Khafi, khafi nai pô pơnuih Čăm tê lĕ tơđao. Nă. Mursal, mursal kông djŏ gang pơyua ñu. Makna ñu lĕ pô pơnuih năn gơ̆ pơyua nă tal Nabi ƀơ̆ng yơh, lĕ Nabi lai ƀơ̆ng yơh. Msĕ lĕ tŏ tŏ tơgai. Tŏ tŏ nă tơgai nai, tŏ ti sơmăn nai, pô sơmăn tơgai nă tal Nabi năn, năn yơh 1442 thŭn yơh. Plŏ tê lĕ Nabi sallallahu alaihi wasallam pơrơsăp lai. Makna tê kăn, tê đe tăm Nabi mlai, pô lĕ tơgai nă Nabi lai, gơ̆ su tê lah hơ măt Nabi lai. Atau Nabi to hơ, Nabi khan hơ. Sĕ lĕ kăn ôh. Plŏ djŏ kơ čang lĕ Nabi lai, ƀuh pao lĕ Abu Hurairah lĕ Nabi lai ôh, atau ƀuh pao lĕ kơ Abu Bakar lĕ Nabi lai ôh. Nă. Tê năn Nabi lai yơh pô tơgai ri wơ̆t hadis hŏng ta sanad ôh yơh năn năn. Yua lĕ tơgai năn mknei kơ hô iâu mursal ôh, tơtăpi yua lĕ tabi'i nă. Yang iâu lĕ mursal. Tan mursal pha nă jing tua ha sa jali, yang kơ tua ñu khafi. Hơkĕ makna khafi? Huwa ñu năn, ma hơkĕ kĕ kông, huwa it is, ma what, hơkĕ kĕ kông. Lăn năn pơgai tơmơ. Ô tun. Ruqyah tơmơ čang ôh, yua pơ năn. Čang lăn add, čang add tơmăn kơ. Ok, lăn add, yua tơmơ, yua thâo Ruqyah. Tơmơ hô yơh, insya Allah. Hơpin lai gang kông tơmơ năn mknei ñu đai lăn add, čang add tơmăn măn tơmơ hô. Thâo system yua bơ. Ok. Lăn tơmơ hô yơh năn, insya Allah. Ok, alhamdulillah. Ok, now. Huwa ñu năn, what, ma, huwa it is, ma, what, ñu năn, hơkĕ kĕ kông. Rawahu, hô riwayat ñu, narrated, rawin, hơgang rawi, hơgang riwayat, hơgang mơnuih riwayat, one narrator, nă. One narrator, or a narrator. An, amman, an, mơ̆ng, man, gang kông. An nă mơ̆ng, man nă u gang kông, an mơ̆ng, Am nơh asâo ñu ăn, ăn nơh mơ̆ng, măn nơh wang gang kông, ăn from măn whom, from whom, whom măn nơh who nơh. Ăn nơh mơ̆ng, mơ̆ng nơh from, măn nơh whom, whom nơh wang gang kông. Lakiyahu, lakiyahu, lakiya ñu hô tơm, ñu hô tơm. He met, he met from meet, he met, M-E-T, he met, hu, him. Lakiyahu ñu hô tơm ñu, au, atau, or, asarahu. Asara, asara mơnah hơtiŭ tŏ lăm sơmăn kông hasa. Pơ anŭn iâu lĕ asara ñu hô hơtiŭ tŏ ti tơlăm sơmăn kông hasa. Asarahu, he lived in the same generation, same generation. Mơnah ñu lĕ, hơpin lai yơh tơgai tŏ tiŭ hŏng kâo lăm sơmăn anai, mơsĕ lĕ thŭn 2020 anai. Tơgai kâo tŏ tiŭ, tăn ung tuôn tơgai kông mô kăt 70 tơi nơh kâo tŏ tiŭ. Ploh hơpin lai kơ pai mơ̆ tha lĕ mơnuih anai tŏ lăm thŭn 2020 ñu tŏ tiŭ tŏ mơ̆n, tăn ung tuôn ñu kông mô 70 tơi atau mô 80 anai lăm thŭn 2020 anai mơ̆n kơ ñu tŏ tiŭ tŏ mơ̆n, lăm history atau lăm akayat tơp ñu anai ñu kam tai ôh, tơi anŭn ong dêh kam tai ôh, tăn ong gang kông riwayat anai kâo tŏ tiŭ tŏ, gah thâo lĕ, tŏ tiŭ tŏ anŭn mơnah ñu lĕ asarahu, ñu hơtiŭ tŏ ti tơlăm sơmăn kông hasa. He lived in the same generation, asarahu. Wa lam tăn ti mta ôh, wa tăn lam ti mta ôh, wa and lam not. Yasma ñu hơmăt, mơnah ñu măt hadis, mơ̆ng ung tuôn ñu nơh. Yasma ñu măt hadis, he heard, or he hear, or he listened the hadith, minhu, mơ̆ng ñu, from him. Him is mơ̆ng ñu anŭn kơ anai, mơ̆ng ung tuôn anŭn nơh. Nơh, ñu hô tơm ôh, ñu hô đel tơm tuôn anŭn ôh. Tăn ñu hô đel hô pai hadis mơ̆ng tuôn anŭn ôh. Ñu hô đel măt hadis kông tuôn anŭn pai ôh. Bi lafzin, bi lafzin, hŏng lafaz, hŏng boh pơnuih. Bi hŏng lafzin boh pơnuih. Nơh, bi with, lafzin word, with word. Yahtamilu, yahtamilu, kông mơdil. Nơh, kông mơdil. Nơh, to make confused, to make someone confused that as-sama, kông mơdil lĕ ñu măt. To make someone confused that he heard this hadith from this teacher. Okay. Mơnah ñu laĭ, maksud ñu laĭ, iâu mơnah mursal khafi, tơgai anai, mơsal nơh wai lĕ, tơgai anai hơgang tabi'i. Hơgang tabi'i, tơgai đeh tơm hŏng sahabat Nabi. Mơsal ñu, mơsal mơnah, tơgai đeh tơm hŏng sahabat Nabi. Ploh nao, tơgai đeh tơm hŏng sahabat Nabi, iâu tơgai tabi'i yơh. Ploh tơgai pơđaŏ boh pơnuih riwayat hadis anŭn, tơgai riwayat hmư̆ mơ̆ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nơh. Hmư̆ mơ̆ng tabi'i, mơsal ñu, la anai hmư̆ mơ̆ng tabi'i. Ha, hmư̆ mơ̆ng tabi'i. Tapi tơgai anai hô măt hadis anai mơ̆ng Nabi pơtŏl ôh. Măt mơ̆ng tabi'i. Tăn tabi'i anai măt mơ̆ng sahabat. Atau tơgai anŭn kơ anai măt mơ̆ng sahabat, riwayat mơ̆ng sahabat. Tapi sahabat anŭn ñu hô dua gang, mơsal ñu, dua boh pơnuih lĕ ñu snăng čĕ. Sahabat ñu hô dua gang. Hơgang sahabat ngăn Abdullah bin Umar. Pô tơgai anai, nư seh Abdullah bin Umar. Mơsal mơ̆ lĕ, mơsal anai, nư seh Abdullah bin Umar. Tăn sahabat hơgang kơ tơ Abu Hurairah. Tăn tơgai anai anai, hô đel măt mơ̆ng Abu Hurairah ôh. Hô đel pai mơ̆ng Abu Hurairah ôh, tăn phŏng gang kông kai kai đeh thâo tơ̆ng pi lĕ tơgai anai hô kăn nư seh ong Abu Hurairah ôh, tơgai anai nư seh ong Abdullah bin Umar anai mơ̆n. Tơgai tabi'i anai anai, hơgang tabi'i anai anai, nư seh Abdullah bin Umar mơ̆n. Tapi gang hô thâo kơ laĭ, ñu anai nư seh Abu Hurairah ôh. Tapi ti tŏ kông tơgai riwayat tơ pai hŏng Abdullah bin Umar anai anai, Abu Hurairah tŏ tiŭ gai. Tŏ tiŭ gai. Abu Hurairah tŏ tiŭ kam tai ôh. Ploh tơgai anai nư seh Abdullah bin Umar mơ̆n, hô kăn nư seh Abu Hurairah ôh. Plo, trai riwayat anăn. Trai riwayat anăn, riwayat mơ̆ng Abu Hurairah. Tơtapi hŭp đaư boh pnuai lĕ kâo hmăt Abu Hurairah lač. Hŭp đaư boh pnuai lĕ anăn ôh. Hơpĭn lĕ kâo hmăt, mơ̆ng anăn găng thâo lĕ, găng thâo lĕ, tơgai anei anei, hŭp hmăt mơ̆ng ti ñu hŏng Abu Hurairah. Mơ̆ng anăn ñu lĕ kƀuôn riwayat hadih, hơpĭn lĕ kâo hmăt. Hadih anăn kơnĭ gah hŭi hadih mursal ôh, hadih anăn hadih muttasil. Ñu tơƀuă sanad hadis. Tơtapi, tơgai anei, hŏ khăn lač anăn ôh kyua tơgai hŭp hmăt mơ̆ng Abu Hurairah tơl ôh. Tơgai hmăt găng kơkai mơ̆n lač lĕ Abu Hurairah lač. Plo tơgai anei khăn pơlhiu mnơ̆ng atâo khăn bơgai mnuih anăn mlŭ lĕ tơgai anei hmăt mơ̆ng Abu Hurairah, pơđaư boh pnuai lač wơ̆t anăn. Pơđaư boh pnuai lač ngă bơgai mnuih mtĭl lĕ ñu anei hmăt Abu Hurairah yơh. Tơ ñu pơđaư boh pnuai lač anei, yang kơsa ñu pơđaư boh pnuai lač. Qala Abu Hurairah, Abu Hurairah hŭ lač. Abu Hurairah hŭ lač. Tơ anăn mnuih anăn mtĭl lĕ, ñu lĕ Abu Hurairah lač, anăn kơ ñu anei hmăt Abu Hurairah gŭm êng, atâo ñu hmăt găng kơkai lĕ Abu Hurairah lač, mnuih tơ mtĭl yơh anăn. Anăn ñu lĕ Abu Hurairah hŭ lač. Plo ñu anei tiu tŏ sơmăn Abu Hurairah anăn kơ ñu anăn kơnĭ anăn. Nao tŏ mơ̆ng Abu Hurairah plo hmăt Abu Hurairah lač lĕ Nabi lač. Atâo ñu anăn hmăt mơ̆ng găng kơkai mơ̆n. Anăn. Yua anăn ñu pơđaư boh pnuai qala Abu Hurairah hŭ lač, sami'tu Rasulullah, kâo hŭp hmăt Rasulullah, misal ñu kâo hŭp hmăt Rasulullah. Tapi tabi'in ñu hŭ lač lĕ kâo hmăt Abu Hurairah ôh, ñu lač lĕ Abu Hurairah hŭ lač. Boh pnuai lĕ qala Abu Hurairah anăn boh pnuai anăn hŭ čƀaih ôh, ñu ngă bơgai mtĭl. Ñu ngă bơgai mtĭl lĕ anăn kơ tabi'in anăn hmăt mơ̆ng Abu Hurairah atâo hmăt hŏ, hmăt ôh. Hơsa boh pnuai kơkai, kâo ngă bơgai mtĭl lĕ, anăn kơ tabi'in anăn hmăt mơ̆ng sahabat atâo hmăt ôh, kơ pơđaư boh pnuai lĕ inna. Anăn, atâo anna. Misal lĕ anna Aba Hurairah qal, anna Aba Hurairah qala sami'tu. Anăn, sơbiă biă Abu Hurairah hŭ lač. Anăn, sơbiă biă Abu Hurairah hŭ lač. Anăn kơ boh pnuai qala, boh pnuai sơbiă biă anăn hơpĭn lač boh găng riwayat, pơđaư boh pnuai qala, pơđaư boh pnuai sơbiă biă anăn kơ hukum riwayat anăn yơh pơ. Tơgai tŏ lăm kitab anei tơgai akan hĭ nao tal insya Allah. Tơtapi boh pnuai kông lĕ yahtamilu sama', mơ̆ng anăn ñu pơđaư boh pnuai kông ngă bơgai mnuih hmăt mai mtĭl lĕ ñu anăn kơnĭ hmăt mơ̆ng sahabat. Tơtapi tơ hŭ čƀaih hơtŏ ti tlam hơtŏ lĕ ñu anăn kơnĭ hmăt mơ̆ng sahabat, atâo ñu hmăt ôh. Hmăt mơ̆ng sahabat, atâo ñu hmăt ôh. Hơpĭn lač găng hlei yơh, tabi'in lač yơh, pô riwayat mơ̆ng tuôn kơt, pô pơđaư boh pnuai yơh anăn, hadih anăn găng iêu ñu lač mursal khafi. Mơ̆ng anăn hadih anăn ka čƀaih lĕ hadih anăn hadis muttasil ôh. Tăng tăng kloh, atâo tăng tăng hŭ kloh ôh. Anăn, ñu ka ôh. Yua anăn ñu čang lĕ hŏng sơbăp mtĭl anăn kơnĭ găng iêu ñu lĕ mursal khafi. Mơ̆ng anăn ñu lač, ñu hŭm ta khan čƀaih lač, ñu hmăt mơ̆ng Abu Hurairah ôh, ñu kĭn tơ lač Abu Hurairah lač, anăn kơ lač, anăn kơnĭ lač, nao khan găng kơkai, bơ găng kơkai mơ̆ khan ñu, atâo Abu Hurairah khan ñu gŭm êng. Ti tŭ anăn kơnĭ, găng iêu ñu lĕ mursal khafi. Yua anăn mursal mta tua, gai anei tơ hmư̆, yua lĕ hŭ kơ ôh soh hmư̆ tua anei hŏ gai lĕ, iêu mơ̆ng anăn hadis mursal anăn. Čăm gơ̆ pih iêu mơ̆ng anăn hadis mursal anăn. Anăn yơh hadis kông tabi'i riwayat hadis anăn, tăn hŭ pâo ngăn sahabat Nabi ôh. Tabi'i lač lĕ Nabi lač. Misal ñu lĕ, Imam Az-Zuhri, Imam Az-Zuhri kơ tabi'i kơ lač Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda lač. Misal ñu Sa'id bin Jubair kơ tabi'i kơ lač Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda lač. Nah, atau qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hơpĭn lač hadis lač kông tabi'i lač Nabi lač. Hadis anei gơ̆ iêu ñu lĕ hadis mursal. Tăn hadis mursal anăn pha anăn čang tua, hơsa iêu mursal jali, yang kơdua ñu iêu mursal khafi. Mursal jali anăn kơnĭ anăn, anăn yơh, hơpĭn lač tabi'i anăn riwayat mơ̆ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Riwayat mơ̆ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pơ anăn iêu lĕ mursal jali. Mursal khafi wai pơ, sa ôgang tabi'i anăn kơnĭ anăn riwayat mơ̆ng hơgang sahabat. Năng. Tơtapi kơt pơđaư boh pơnuih. Kông ngă bĕ mơnuih siam tĭl lĕ kông ñu ri wơyăt mai anăn, anăn kơ ñu măt ƀơ̆ng soh hơpăt anăn pĕ, atâo ñu hôm tam măt ƀơ̆ng soh hơpăt anăn ôh. Nă, msĕ ñu đaư boh pơnuih kơ la. Boh pơnuih kơ la lĕ ñu lai. Tapi kông lĕ ñu lai anăn tăng tăng ñu măt, tăng tăng ñu lai khan gang kơkai, bu gang kơkai mă khan kơ ñu, bu ñu lĕ abu rai roh lai. Msĕ lĕ tian tian păng lăn yai hukum. Bloh nao, boh pơnuih kông lăn dôm yai anăn tian tian hŏ păng mơ̆ng lăn ôh, tapi măt mơ̆ng gang kơkai mai. Lĕ Yakôb lai ênei, msĕ lĕ Yakôb lai ênei. Bloh nao, gang kơkai anei, nao khan gang kơkai bơ lai, ô, Yakôb lai ênei, tun Yakôb lai ênei, msĕ ñu. Nă, tâo lĕ Yakôb lai ênei. Mă nă ñu lĕ gang ti dua anei mơ̆ng tam măt lăn ôh. Gang ti sa anei măt lăn, tapi gang ti sa nao khan gang ti dua, bu gang ti dua lĕ lăn lai. Nă, lĕ lăn lai. Ti tŭ anăn nă, mă nă ñu lĕ, ñu năm kơ anei ñu, ñu lĕ mursal, mursal khafi. Ñu anăn harap lĕ insya Allah dê păng hŏ mơ̆n. Săt kơ insya Allah, hadis, soal 51, ma huwa al-mudallas? Ma huwa al-mudallas? Năng kơ hadis mudallas nă, hadis kơ mudallas nă ñu ku hŏng mudallis. Mudallis nă mgang kông riwayat ñu pơtao. Nă, tan mudallas nă mơ̆ng kơ anei hadis kông djăo găp pơtao ñu. Djăo kơ čeng găp pơtao. Lăn čĕ kơ la anei 12 anei čĕ lĕ kông djăo gang pơtao. Djăo gang pơtao, pơtao kơ. Nă, pơtao ih bơ. Năng kơ hadis lai kông hadis mudallas. Năn gang kông mudallis nă djăo kơ čeng kăt čeng mudallis. Tan gơ̆ng sebab mă kơ čeng ñu năm krĕ yơh lĕ tadlis. Nă, tê akan hip mơ̆ng ñu insya Allah. Huwa, ñu anăn, it is, ma rawahu. Kơ kông hŏ riwayat ñu rawin, ha gang rawi ya kông amman. Mơ̆ng u gang kông. Qad sami'a, spiă piă ñu hŏ măt minhu mơ̆ng ñu. Qad indeed, sami'a, he heard, minhu. He heard the hadith, or he learned the hadith, or he narrated the hadith, minhu, from him, from that person. Okay. Ma lam, ma lam, ma kơ kông, lam tim ta ôh, ma what, lam not, yasma'u ñu măt. Mă nă ñu lĕ ñu phiăn riwayat mơ̆ng tun anăn, tơtapi ñu riwayat hadis anei anei. Ñu hôm tam măt mơ̆ng tun anăn ôh, ma lam yasma' minhu. Ñu riwayat hadis hlei kông tim ta ôh ñu măt mơ̆ng tun anăn. Min mơ̆ng, ghairi kơkai mơ̆ng. Mă nă min mơ̆ng, ghairi kơkai mơ̆ng. Nă, boh pơnuih Čăm lĕ ti hôm ta ôh, hŏng ti hôm ta ôh. Without, English lĕ without. Ay yadhkura, an spiă piă yadhkura ñu sebut. Without mention, ay yadhkura mention. Annahu spiă piă ñu, indeed, he is. Sami'a, hŏ hmăt, heard that hadith. Iyyahu, pă ñu. Atâo sami'ahu iyyahu, pă ñu, mă nă pă hadis anăn. Iyyahu, pă ñu, pă hadis anăn, minhu, mơ̆ng ñu, mơ̆ng ung tun anăn. Mă nă ñu lai, maksud ñu lai, tơkai anei hŏ tun. Plŏ tun tơkai anei tơkai tơpai mơ̆ng kăt anăn yơh, pai riwayat hadis mơ̆ng kăt. Tapi ha sa hadis anei anei, tơkai hŏ măt mơ̆ng tun anăn ôh. Tapi tun anei tun ƀư ngăn, tun anei tun anai, tun alăm, tun hai kơ kưn tun anăn gah. Plŏ hadis anei anei, tơkai hŏ măt mơ̆ng tun anei ôh anei, tun alăm anei ôh, tun ƀư ngăn, tun anai anei ôh. Tơkai măt mơ̆ng gang kơkai dih, mơ̆ng nư̆ seh, msĕ ñu, atâo mơ̆ng tun kơkai, atâo mơ̆ng nư̆ seh kơkai dih, plŏ nư̆ seh năm kơ anei, riwayat hadis anei mơ̆ng tun kông tơkai tơpai anei. Riwayat hadis anei mơ̆ng tun kông tơkai tơpai anei, mă nă tun tăp tơkai anei. Tapi tơkai anei hŏ măt hadis anei mơ̆ng tun tơkai ôh. Msĕ ñu plŏ tun tơkai kăt pih mô anei yơh, tơkai hŏ mâo ôn tŏ hĭ nao mơ̆ hadis mơ̆ng tun tơkai ôh. Tun tơkai kăt pih mô nao thăt nao, pô tơkai nao riwayat hadis anei mơ̆ng tun leh čeng. Tơtapi hadis anei nư̆ seh kơkai dih riwayat. Plŏ tơkai anei măt mơ̆ng tun dih. Plŏ nư̆ seh năm kơ anei ñu hŏ nai fal ôh, ñu nao da'if, ñu nao lmăn, ñu fal hŏ čơbai lai ôh, plŏ ñu nao da'if. Pô tơkai ngă ih pư wơ̆t anăn. Kơ yua hơdih anei hơdih mơ̆ng tuôn tơgai. Plơi čăt nư seh kông ri wơ̆t jăt hơdih năm kơ anei ñu dua êm ñu lơmăn. Nă, abih nă ri wơ̆t jăt mơ̆ng ñu hơdih anei čang hơdih dua êm. Tapi yua lĕ ri wơ̆t jăt mơ̆ng tuôn tơgai hơdih anei hơdih soh hĕ, pô djŏ ngai pơ wơ̆t djŏ pơtao. Nă, pơtao. Pơtao năm kơ anei anăn, mă nă ñu lĕ ñu hŏ pao ngăn nư seh tê ôh tê. Ñu pao ngăn tuôn anei. Nă, pao ngăn tuôn anei. Ñu pao ngăn tuôn anei, mă nă ñu lĕ ñu klă čơ pă. Hơdih kông ñu hmăt mơ̆ng nư seh kơ gai tê nă ñu klă kơ anăn yơh, ñu pao ngăn kơ anăn ôh, ñu pao ngăn kơ anei. Plơi, mnuih nă pin lĕ kơ hmăt mai nă, thâo lĕ ôh, tuôn tơ̆ ñu. Ñu hmăt hơdih anei mơ̆ng tuôn ñu yơh. Ñu hmăt hơdih anei mơ̆ng tuôn ñu, tuôn tơ̆ ñu, ñu hmăt hơdih mơ̆ng tuôn ñu yơh. Tetapi ulama hơdih anăn. Ulama hơdih anăn kăn ñu anăn ôh. Msĕ lĕ tŏ lăm pơngŭn kơ phŏng kăt thâo gai, kơ yua ulama hơdih pô bi kăt kơtuah lŏ. Kơtuah nao tuah mai thâo lĕ ôh tŏ hŏ hơdih anei ñu mta hmăt mơ̆ng, ñu hŏ mta hmăt mơ̆ng tuôn ñu ôh kơ, tuôn anei tuôn ñu bi hă, tetapi hơdih ñu hmăt mơ̆ng kơ gai mơ̆n kơ. Găng kơ gai mơ̆n kông hmăt hơdih anei mơ̆ng tuôn tơ̆ ñu. Yua anăn ti tŏ anăn anăn. Hơdih kông ñu hmăt găng kơ gai, tăn găng kơ gai anei ri wơ̆t jăt mơ̆ng tuôn ñu, plơi ñu anei pơtao găng kơ gai, plơi ñu ri wơ̆t jăt mơ̆ng tuôn ñu. Hadis anei gơ̆ iâu lĕ hadis mudallas. Hadis mudallas. Tăn ñu anei anei, găng kông pơtao anei anăn, ông anăn nă, găng kông pơtao năm kơ anei pơtao kông tuôn, kông dọif năm kơ anei anăn, ông anăn nă gơ̆ iâu lĕ mudallis. Tăn ăn ngă kông ñu tŏ pơtao anăn, boh pơnuih găp iâu lĕ tadlisun, ta, ta, dal, lam, ya, sin, iâu lĕ tadlisun, ăn ngă kông ñu ngă iâu lĕ tadlis, tăn mnuih kông ngă iâu lĕ mudallis, tăn hơdih kông ñu pơtao anăn, kông ñu pơtao sanad kông dọif iâu lĕ mudallas, iâu lĕ mudallas. Yua anăn lĕ či lĕ păng hŏ insya Allah. Tĕt tĕt păng hŏ mĭn bĕ ôh. Păng hŏ mĭn bĕ ôh hadis mudallas, insya Allah lĕ pai ti čăm anei ƀơ̆ng kĕ. Ñu anăn hadis kông mta hơgăng rawi hŏ riwayat ñu, mơ̆ng riwayat hadis anăn riwayat ñu, mơ̆ng u găng kông ñu phiăn păng hadis mơ̆ng kăt. Ñu phiăn riwayat hadis mơ̆ng kăt. Pă riwayat kông ñu ti hŏ hmăt ñu mơ̆ng kăt ôh. Mơ̆ng anăn ñu riwayat hadis anei hŏ hmăt mơ̆ng kăt ôh. Tapi ông tuôn anăn ñu phiăn riwayat mơ̆ng. Hŏng ti mta ôh sơbŭt khan lač ñu ti hŏ hmăt hadis anăn mơ̆ng kăt ôh. Nă, mơ̆ng anăn ñu lĕ ñu riwayat hadis anei mơ̆ng tuôn, kông ñu phiăn riwayat hadis kơ gai mơ̆ng tuôn anăn, tetapi hadis anei riwayat mơ̆ng kơ gai mơ̆n, plơi ñu tơlăp riwayat anăn mai pă tuôn ñu, plơi ñu hŏ khan lač hadis anei ñu hmăt mơ̆ng kơ gai mơ̆n, ñu hŏ khan ñu anăn ôh, bahkan ñu tao, ñu tŏ kơđơ̆ng, ñu tŏ čua. Nă, ti tŏ anăn hadis anăn gơ̆ iâu ñu lač mudallas. Kê, insya Allah, gai anei tê hŏ klâo čơnih mơ̆n gai. Kê, insya Allah, tăng tăng tê čăp đơm mông 7. Mông 7:15 mnĭt, atâo mông 7:10 mnĭt, hơtai mông smiăng Maghrib lŏ. Smiăng Maghrib tŏ ti si atho anei dơ̆ng yơh mông 6:40. Tăng mông 7:10 mnĭt, atâo mông 7 tơm anăn. Yua anăn, insya Allah, kê tê tăm kơ kĕ. Či ta kun smiăng Isha yơh, yua lĕ tian tian hŏ lĕ pơh pê tuôm mnĭt, yua lĕ ka pham ngă ôh su lăn hŏ insya Allah. Ta hŏ, gai anei tê hŏ klâo čơnih, mursal jali. Čum kơ pih hadis mursal, hơkê iâu mơ̆ng anăn mursal tê lač plơi yơh. Tăn mursal kâo mơ̆, tăn mursal pha jing tua, hơsai iâu lĕ jaliyun, yang kơ tua iâu lĕ khafiyun. Jaliyun pơh pơnuih čăm lĕ tơdang. Tơdang, pơh tơdang. Khafiyun nă tơdao. Nă jaliyun nă tơdang, tơdang ƀơi kơ thâo ƀơ̆ng yơh. Khafiyun nă tơdao. Nă. Pơ anăn mursal nă ñu pha jing tua, hơsai iâu jaliyun, hơsai iâu khafiyun. Hơtai mơ̆ng anăn tê hŏ hadis, ngăn hadis mudallas, anăn kơ hadis mudallas anăn ñu pơ. Tăn gai kê insya Allah, yua lĕ tê hŏ tăm kơ kĕ, tê akan hĭ, nă, mơ̆ng nă tal muallal tăn sa bơkai ñu. Tŏng pih hadis kông tê pai anei, tê tŏ pai anei, anăn yơh, hơtŭm hơtŭm čơnih hadis dọif. Hơtŭm hơtŭm čơnih hadis dọif, insya Allah. Yua anăn yua lĕ hŏ masalah kê su ôh gai lăn, nao nao wăt kơ yua či tal mông yơh wơ̆t lĕ nao tăn smiăng ti masjid, insya Allah. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Tê tam kăp ki kơ insya Allah. بالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.